murikira ukuri murikira ukuri murikira ukuri murikira ukuri murikira ukuri. ubuheruka muri murikira ukuri. Oya Sharise, birababaza kubona umuntu apfungwa kubera akarenganyo vrema. Mama, aho ibyo ntibikukura vuga. Cuma apfunzwe kubera akarenganyuga mama. Sharise, nukuri aho bavugiye ko abarengero bacura bufundi na buhora baseruko. Nkabiharira, ubu kabisa ndahaye ndavyemera. Vyahavuye bigenda gute? Yemwe, ibiraya biri hano mawe yaragenga harabibika. None vyari bitanguye no kubora. Umengo yari yabishanje hasi. None vyaboze gute? Eka ari byo bari basoromye biteze neza. Mbekuru. Sa? Uno musi ntaco havuhereza amaboko. Ko mbona wishingaye amatelefone. Oya mukanya canja kwisoko nyo kuriyambye ko hava ntuma. Ahubwo mu kurindana ko ndiyumviriza tuvugwa hirya no hino. None kutatumba ari. Erega ntanje ndakeneye kutumenya. Wewe kamamatiye. None nagira kwibereyemwe nkemu gusa ibyisi waraheze. Go kweri. Jewe mafoza no biheba gute. Kandi twebwe abasenzi ari twebwe duseguye isi. None kwisi teriba nabi. Ubwo mwe murahagaze neza mu mwemu. Yataba twebwe ho. Ibintu biba vyarunyutse. Komite ya izine initeka ryo kumenyesha abanyamitahe n'abanyarusangi bose ko hategekanijwe amatora y'uzorongora izine. Nagira nibindi bisa niyumviriza amakuru y'inkino. Wa muhungu kuru uti wagira nibindi ivyo rero ntibikuraba. Wapi kwe jewe nibinda uraza mama cha football yarayabaye ntaramenye ingene vyagenze. Umve ndagusabye subiza ngaho twumvirize. Niyumvise ko bagomba batora uzorongora izine. None ibyo twe nabira turabaga mama tiyeri. None ushaka kwitora wowe apfa gushirayo gusa niyumviririze ngo ntibituraba. Iyo mipira ugomba kumviriza we zo kumaririza. Izo mariri iki none ugira ngo ibindi byo hari cyo bizotomari. Yo erega ngira igihe watwagwa n'ubwenge bwagiriyemwo abana bubuga mana je naho nibaza ko mudakuyica. Emwe mbabarira reka nsubire kuri kani web tv ihenga ibyumviriza basi sinda gusitazi. Isabye rero wose yifuza kwitoza kandi akwije ibisabwa n'amategeko kwiyandikisha akongera agatanga dossier yiwe ku biro bya izine imisi yose y'akazi kuva saa 2 gushika saa 10. Murakoze. Wavyumvise gakunzwe? Wavyumvise? Aha barengero dutegerezwa kuhagabira. Tuhagabira gute? Irega bahamagaye bose n'abaseruko barimo. Ivyo navyumvise ariko muri jewe ndumva ko ari kibanza cyo murengero. Oya mugabo aho naho tanti bizovana n'abazokwitoza. Mbe kuvuga ngo bazokwitoza. Nyaragasanya yabona ubu wa mbere mu kwiyandikisha. Mama. Je bakuru niyandikisha ngo ntware izini. Kuki? Yega bwa nduranyemera senge. Oya si jewe ndakwemera. Ni Imana ikwemera. Wavyumvise? Imana ni wewe yatoranije ngo uzorongore izini. Mama tiyeri no kuri ndumva ko nyefuriza ibyiza mugasi nibaza ko Imana yabivuze. Bekuru icatumye urokoka mu bandi bose urakizi. Urazi ko Imana igufise ko umugambi ukomeye. Nusubire gupinga n'Imana rero. Oya sindakizi mugabikisha. Nyaruka nyabunu uje kwiyandikisha. Ezine niwe uzoyirongora kuko Imana yuguruye nta wugara. Mama we jewe nyene. Mama sava. Narize ko muvasanga wamaze kugenda. Oya, ahubwo nagumye ndindiriye kuza. Yaginze gute ko watevye gare? Reka dufise akazi kenshi kubera gutegura amatora yaje hawayizine. Nawe uremerewe gutyo. Ntanagahengwe baguha. Yo, henda binge n'utunwa twumye. Hewe, ibyo agahengwe kazoboneka je hawayizine atowe vrema. Mama, ndagusabye unyarurire uzobukoze. Numva ntashobora no guhaguruka. Oya nturinda no kubinsaba no kuri nivyo nagira nkora. Merci. Ngenda guhe. Ubomboke no kuri. Ubona ingene uyushe.
mugabo warise wanje ubugerageza wibuke ko wibungenze. None ko ntaratangura konje mama ntegerezwa kugakora nyine nta kundi. Raba uyifati. Yego uzohava uyivyarira ku kazi shiri wanje. Oya nta kibazo mama. Utazohava uyivyarira mwibanga. Ndaruhuka gato nyene. Ndaruhuka nyene gato. Ubu ndindira ivyo amatora bibanze bivemo. Ahubwo nawe nagutebeje kuja muri prison. Oya, nta kibazo nca ngenda. Okay. Mbe nyene ayo matora muyakorera iki? Izine nta wundi ayikwiriye atari wewe. Okay, wowe rero ayingabiye. Oya si ukuyikugabira. Jewe ndazi neza ko ari wowe ubikwiriye. Ngaho rero. Erega mama, byose bizoca mu matora. Niho hazomenyekana ubikwiye n'undi abikwiye. Kanda kwisavye. Ibyo vy'amatora birabisha. Kubera jewe ico nkeneye nuko ari wewe wohaja. Nohaje gutega mama bidaciye mu matora kandi hakurikijwe amategeko. Wumviriza Alice, je nakubwiye. Ico nkeneye nuko ari wewe wohaja. Iyo vyoca hose. Ivyo ntibindaba. Mama, donc ushaka kuvuga ko nohava nca inyuma y'amategeko jewe Alice. Pourquoi pas? None gikuru sukuronka iyo poste. Hari kindi? Mama, kahise ndibaza ko ntakakurusha. Turiko tuvuga kubu. Kahise karahise nyene. Ushaka nkore nka imwe marandura yakora mama akegurira amatongo abaseruko. Ayenyaza barengera. Jewe ndabikoreje Alice. None nk'ivyo uri kubigarukana gute? Hari amatongo ugira unyage none. Ndabigarukana nyene kuko bijya nivyo byatumye haduka indiane zidahera hagati y'abaseruko n'abarengera. Ndakwisavye. Ugira uretse gutwara ingorane zizoca zihera. Mama, ndazi ko nka kurenganya. Yego. Akarenganyo karatera ibikomere bidakira. Raba ingene bama barondera kwihorana kubera ibyabaye. Kurenganya sinanse ko bibabaza. Ariko jewe ndabineza y'umwana wanje. Umuvyeyi wese. Mama, ineza yiwanje je nyene itumi kwega induru kubera ukutubahiriza amategeko. Imaziki mama, imaziki. Aho rero niho wibaza ko injyane zizoca zihera. Ntizica zihera. Ariko dutanguye kuza turarwanya akarenganyo aho duherereye hose. Bizoza bukebuke. Kuko kudakosora amakosa yakozwe. Nivyo bikwega kwihorana mu gushaka kwikingira. Kurota si bibi. Emwe, mbisa mama wanje niruke sinsange banyugaranye kuri prison. Urahumbasha ico cyane umusi turagisangira. Kanibati ko hanze vrem. Ndagukanze. Nawe. Ngiye muri sport mbega. Ego shangiye muri sport ukuri nari numva ndagukumbuye ncavuga teka vrem areka nce ukaraba. Merci beaucoup Kanye. Nanje shana enda gukumbuye vrem. Karibu rero wica. Queen. Oui. Burya bwose bari kukoroga amata agaragara. None gashakanya ayo mayani jeno yakura uravye. Sa? Hanyene naronsa agasukari kugira ndabe ko nogarura utuguvu. Ndarose. Queen ibi nibiki Queen? Kumve wa mwana nawe pive nawe mana yanje kanye gatore genda kanzanire shanda karamutse. Umwana araho. Kanzanire nako nyene ndagakumbuye. Bebe ushaka ndakugire gute vraiment? Ingo kwa tata. Kanyenyeri. Izire yumana. Duduwe. Ahubwo Queen ngira kari kumvise ko ndi nga ihoresha bebe wanje. Aho karashonjesha ntigashobora guhora ndakurahi. Hanagiranwa y'amazi arimwe agasukari ndabe ko ndoroha n'utuberebere na dukeyi basi. Queen. Ndagusavye hora ivyo bintu nusubire kubivuga uzobukoze. None gashakanye iyumvire maze 2 jours zose nawe ico fungura. Ivyo nibiki? Franchement abantu mwibere nta nimariri. Nawe. Queen hageza aho unywa amazi agaragara jewe mpari Queen. Umugore yonsa Queen. Ihorere bebe ihorere hekanye vraiment. Brigadier Toto niwe yamarasyo ubafunzwe ndi muri soya Queen. Oui. Kubera ikatana kimwe wigeze uza kumbwira. Ariko gakuni igihe twabanye dusangira vyose. Ubu niho wumva yuko woje ivyo bibazo vyose uri wenyene. Queen. Oui. Urimviraho kuri aka kabebe kawe ndabira nta nibiro gafise kuri ako jembo numenga kazokamvira ariko gakwira urashobora kwicwa n'inzara uzi yuko jewe ndi hajya ayemari igihe twabanye warigeze uburicu rya Queen kanye
urazi bikugoye usangira ivyo bike fise oya vraiment nukuri sinoca nshiramo n'ivyanje kandi ari je navyite aha rero urumva nogiye nsanga mwarapfiriye mu gitanda mwe na beba tanubitse ariko iri sibara gakwira iri sibara urukura twambika mu muryango n'ukuri kwima ndakwisavye nawe undike none ushaka ngirike ibibazo n'ivyo none uwo nawe ninde ho udashaka kwitaba nyene nzaguma telefone kandi naramubwiye ko atayo Kwine ndaronka urumva hejuru y'ibibazo ufise n'inzu nturayiriha baza basikari n'ukwezi kumwe tarose reka reka hasi ndamwitaba kuko ntaco mfise ndamubwira Kwine oui oya bre oya uranyumvira n'ukuri izo ngorane zose ziri ku gatwe kawe n'imyaka ufise gakwine abantu nabimbwira urazi rero tu sais quoi niyashaka aranjana bafunge n'ubundi nyene mafumu Kwine stop reka kuvanga ibintu reka kuvanga ibitavangika wewe warakoze amakosa wari kuza kubimbwira umviriza rero biba vyarabaye nta kundi mugabo itegura utekere vyose usubize inzu uzi wanje nta yindi shambona kanye udupfane nirisiyo y'ivyo uvuze kanye ngo nze kubihawe ego ndisire kandi gose ndisire ahubwo ejo nzoza kugufasha kwimuka na mama yarasubiye no muri village icumba cawe kirahari yo kanye nukuri mani guhezagire franchement nta kindi novuga eka ndumiwe ndabira zino ntembwe zisa vraiment nk'ubiyo mpfa kwicara nari guca hehe mu gutaha abantu bari umwanda gaki mana yanje washatse umwishwa wanje kutanguye kuyivugana oya sigaho nukuri je nariko ndidoga kubera izi ntebe zuzuye ivumbi ndabira acuma oya vraiment ndabira uteweza gucafurije impuzu no iyo mpfa kwicara ibara ryari riguye ayo ni amanyama yawe shanda kuzi oya vraiment samanyama raba papier mushwaye mpanaguje raba ingene isa gakimba reka ko bufyina sha oya sugufyina franchement isuku ka meme ni ahantu hose hategezwa bakamenya ko haza abantu aha none wagomba uhageranye namwe muri ya saro yawe ntiwicare indira ndaguhanagurira aho usanga wagira upfe kwicara hasa nabi era reka shaye vyose vyo bingoye umviriza nyabuna bantu bari umwana aha bampaye umwanya muto cyane yego reka ahubwo ni jewe natevye kuza nabanje kurindira ko Alice ataha tunyarutse rero ngumva ko atamwanya dufise okay iyo kapo wangemuriyemwo nayo nta ngorane ndayisigarana iyo nta kibazo shaka kuyisigarana nzoyitora no hanyuma uze kuraba neza nagushire mu kagapiripiri wasaba okay ngeze ntibakabutware nka yasukara umviriza rero gakima bariko barafata amakonte yanje yose cuma sa baramaze kuyugara yose ego mugabo hari amafaranga atari make nashoboye guhungisha ndayashira kuri konti wawe rahira bwabundi urakerebutse aha rero jesi mperutse no kuraba kuri konti nta nivyo nari nabonye wewe menya gusa ko nayashizeko kandi n'amafaranga atari make none ntangaye gutambwira ahubwo mvuye ngaha nca kuyaraba umviriza twumvikane aho ndabona ko watangiye kumira mitwa wewe oya nawe reka kunkarira none washaka ndeke kukubaza ingena ngana ibisanzwe mbwira wewe nta ngorane ibyo uzobiraba ico nugusaba gusa ni kimwe gakima mwana wa mama bimwe vyawe vyo konona amahera jewe gakima ndonona amahera gacumba oya nawe ntucumbwira nk'umwana gaki urazi ko ndakubuze urazi ko twasangiye ibere y'ubunye amahera wewe uca ugenda uragura ibintu vyose ubunye uwo ninde yaguhebye gacumba uwo ninde yakunteranije ko vraiment jewe ngura ibiki ndaherutse nta nuko mperutse kugombora reka gutwenga ayi ibintu ni vyoroshe ayo mafaranga niyo gakiza dusigaranye oya nawe reka guca wihebura burya nta mvura idahita sikizima n'utwo watubize irahita mugabe ikaba yakunyagiye ivyo iri fungwa ryanje ga wa mukobwa we burya rizokwica ibintu vyinshi na cane mu muryango wacu no mu basiruko
ivyo nivyo nukuri aho ubona hahungabanye benshi basha kuva ufunzwe ni hatari ndakurahiye ubu rero wa mukobwa we umenye ko ari wowe ugiye gusubira mu gishingo canje jewe Gakima ubwo Gakima dushobora kuba nka cumi mu kurindira kumenya uko bizokurikira. Reka tube turasomera intererano mwatanze ku gice giheruka, ariko kandi nkuko dusanzwe tubimenyereye reka tubanze twibukanye akabazo kari kabajijwe. Mbega iyi nyifato ya Gakima muyivuze kwiki? Intererano z'uno museka tuzihere kuri Irankunda Ramberi ava mu ntara ya Bujumbura muri komine Mubimbi ku mutumba wa Gisagara, ariko uno museka batwumviriza mu ntara ya Gitega. Yagize ati Gakima yajanye amarangamutima w'umuryango, ati inyifato yiwe ni ukwikunda no gukunda musaza we, ati ahubwo niyumvira umukobwa wiwe Alice uwagirizwe icaha agihanigwe, abandi avuga ko bafise ivyaha nabitange ku bajejwe umutekano, ati kugira bige ko ari ukuri hanyuma babihanigwe. Minane Evode nawe ni umunywanyi wa Murikira Ukuri ava mu ntara ya Ruyigi muri komine ya Gisuru. Yagize ati iyi nyifato ya Gakima ntabwo ibereye na gato, ati kuko yuzuyemwo amacakubiri y'ubuseruko n'uburengero, ati kubisanzwe Gakima yarakwiye kumenya yuko abantu bose bangana imbere y'amategeko, ati kandi yuko iyo umuntu akoze ikosa ribwirizwa guhanwa, ati kugira ntihace hinjiramwo ivy'amoko. Yabandanije agira ati nimba ari jewe nivye ni jewe nyene, ntabwo ari umuryango wanje bo bikoze idini canke umugwi mvamwo, ati rero iyo mpanywe simba mpanywe kubera ko ndi mu bwoko bucanke buriya, atahubwo mba mpanywe kubera ko nivye. Yarangije agira ati reka mpanure abarundi bose muri iki gihe twimirije amatora nitwirinde cane kwagiriza umugambwe wose ikosa rikozwe n'umunyamugambwe, ati kandi nitwige gushiraho intahe ishize, ati no ntahe nayo nituyimenyereze gutumbera. Uwundi munywanyi yatwandikiye ni yaranyumviye James avuga mu ntara ya Cibitoke muri komine ya Bukinanyana muri zone Gahabura ku mutumba wa Gahabura, akaba ari n'umwigisha. Yagize ati numvije ikiyago ca Gakima n'umukobwa wiwe Alice, nsanze Gakima kwiye kuvugwa indwara y'amacakubiri kugira areke gufatira ibintu canke abantu mu kivunga abahora umugwi bavamwo, ati vyakozwe na Cuma ntivyakozwe n'umugwi avamwo, ati yabikoze ku giti ciwe, ati rero Gakima nareke kuvugira Cuma ngo nuko basangiye umugwi, atahubwo nabazwe n'ubutungane yishuri ibyo yakoze, ati kandi mu migwi yose hariyo abeza n'ababi. Ati inyifato ya Gakima ntabwo ari nziza namba, ati ntibereye, ati Gakima vyiza yoreka musaza wagahanwa hisunzwe amategeko n'akarengo umuntu wese azohanirwa ivyo yakoze, ati nareke rero kwagiriza abo badasangiye umugwi, ati ngo nuko bageze kuri musaza we, ati uwanyu yakoze ikosa ni vyiza kureka akarihanirwa, ati kuko niho yihanurira akabona ko ivyo yakoze atari vyiza no mu nyuma akabitinya. Yari intererano ya Eric Irankunda ava mu ntara ya Muramvya muri komine Rutegama, akaba ari umunyeshuri wo kuri lycée communale ca Mandu mu gisata ca science mu mwaka wa 3. Deka intererano z'uno munsi tuzirangirize kuri Rodrigue w'Inzobe ava ibubanza muri komine ya Gihanga ku mutumba wa Mpanda muri village ya 5. Yagize ati inyifato ya Gakima ntibereye na gato, ati kuko agihagaze mu macakubiri, ati Cuma mu gufungwa ni kubw'amakosa yiwe, ati kandi nta karenganyo karimwo, atahubwo yarakwiye gutahura ko ahanigwa ikosa adahanigwa umugwe avamwo. Reka intererano z'uno munsi tuzigarukirize ngaha. Ubu naho ni wa mwata wasomera akabazo ku gice muhejeje gukurikira. Akabazo naka gakurikira, mwumvirije ikiyago ca Alice na Gakima, kuri mwebwe ni kihe kindi kintu gituma injyane ziguma zisubiriza? Ndasubiramwo, mwumvirije ikiyago ca Alice na Gakima, kuri mwebwe ni kihe kindi kintu gituma injyane ziguma zisubiriza? Akabazo murakumvise mukamufishe mushikiriza, uni mutwandikiye kuri nimero mumenyereye ariyo 61 ubusa 9 eka nawo wowe wifuza kwirongera igikino Murikira Ukuri kundwi biciye ku muhora wa WhatsApp unatwandikiye kuri nimero 61 ubusa 9 duheze tugushire muri uwo mugwi. Mushobora kandi no kubandanya mudukurikirana ku mbuga zacu arizo Facebook hamwe na YouTube. Imbere yo kurangiza reka twibukanye ko cari igice c'amajana 896 muri gwa rukurikirana rw'igikino Murikira Ukuri. Murakoze naho mu ndwi zokurikira. Cari igikino Murikira Ukuri. Murikira Ukuri ni misi yose ya mbere igihe cy'isaha 12 z'umugoroba no ku minsi ya gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba ku kimenyesha makuru shikiriza.